Tutorial para comprar una máquina de coser. Primero necesitamos quinto, si no tienen yo les presto. Luego van a una tienda de máquinas y escogen su máquina. Yo les recomiendo una de la marca Singer, en este caso es una Singer simple. Sacamos la máquina de la caja. Ahí vemos que trae varias cosas, prensatelas, el manual de instrucciones. Esta máquina hace varias puntadas y si no saben usarla yo les enseño. El precio de esta máquina está rondando los $250 más o menos. Y si están aquí en Santa Cruz, Bolivia, les recomiendo que vayan a Combar. Es la tienda de máquinas más completa de todo el país, de Bolivia. Y si dicen que van del parte del mundo de la costura, les van a hacer un descuento muy especial. Y ya saben amigos, si quieren aprender paso a paso, suscríbanse a mi canal de YouTube, El Mundo de la Costura. A sus órdenes y nos vemos en un siguiente video.